Woi, Jok, apo kabar? Duduk, duduk, duduk sini. Hai. Ayo. Dari mano, Jok? Hai, dari jalan-jalan bae nyari palak malak. Oh, ado lokak dak? Aduh. Kito jadi deh. Payo. Woi, kagek dulu di sini nih musim ini gerempek-gerempek gitu nah. Apo dio? Misalkan ado mencurigakan dikit, kito belari galo. Iyo, jangan takut. Alah, basing kamu lah. Ya, baik, baik, baik. Baik, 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 baik. Jangan lama. Baik, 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 baik. Woi, Jok, sini dulu. Beli kartu dulu, kate kartu kan? Iya, iya, iya. Oh, iya, beli kartu dulu ya. Iya, iya, siap, siap. Oke, oke, kasih. Kartu, Kak? Belum adonyo. Yo, basing yo. Apo dom, apo-apo, bom, terserah. Nah, Kak, kartunyo. Iyo. Judi di mano, Kak? Di situ nah, batang jambu itu. Oh, iya, iya, iya. Ya, nyusul deh. Ayo, aku tutup dulu, anu. Mano? Ya, jadi. Melok judi dulu, ya. Ayo. Ayo. Kocok, Jok. Cepet tu. Cepet tu. Laju. Bagilah. Lagi ke? Jingok-jingok, Jok. Kalu dio ado gerbekan gitu. Jelas, Jok. Iyo. Jingok dulu. Kalu ado yang mencurigake, kito belari, oi. Betul, betul, betul. Ya sudah, basing yo. Aku ngiringi bae. Santai. Cak Kuto 9, cak Kuto 9. Ayo, kiu, kiu. Nah, Jok, siapo itu yang datang? Mano? Ado yang kenal dak kamu? Oi, idak, dak kenal. Dak kenal? Idak. Ai, berarti jelas. Jok, oi. Polisi, Jok. Oh, iya. Oh, Jok, ngapo kamu belari? Astaga. Aku ni bukan polisi, aku ni nak melok bejudi, oi.